Pelanggan gue pada kemana nih? Ya Allah, dah. Gimana gue mau dapat duit kali ini? Aduh, ya Allah, ya Allah. Ya Allah dah, ya ampun. Apa lu ya? Ngedumel aja lu kayak orang kesurupan. Ini bang, aduh, pelanggan saya pada kemana ya? Ya lu tahu sendiri kan musim hujan. Sini aja kita ngobrol. Ini entar lu. Kita ngobrol masa depan apa kayak gitu. Ini ceneh gua lu, Bang. Bukan masalah ceneh, daripada warung sepi, lu kan gua kesian aja lu kesurupan sendirian aja. Aduh, aduh, gimana nih? Ya iya ya, lu juga tahu sendiri kan. Langganan gua aja pada sepi, lu sepi ya gua juga otomatis ikut sepi dong. Eh, ntar lu itu langganan apa maksudnya? Ya elah, lu kagak tahu nih, biasa nih tuh. Tuh, yang biasa dikocok-kocok, lu mesti tahu dong tuh. Paham, paham. Kirain Ya apa? pokoknya sekarang gua buka aja deh. Kali-kali ya pada datang tuh ya. Iya kali. Dia kalau dia datang kan bisa pada ngopi apa begitu ya. Untung juga di saya ya. Iya, betul gitu. Emang sepi banget gitu. Pusing gua juga ini. Mana punya utang bank keliling lagi. Yang harus kita pada nagih terus. Kacau kan kita kalau nggak bisa bayar, bisa kambing gua ditarik ntar. Bisa jadi itu mah. Iya. Oh, Siapa? Kita warung kopi aja kan yuk. Ayo lanjutin pertandingan yang kemarin. Iya, kan kita kalah kemarin. Mana juragan? Lanjutin pertandingan yang kemarin. Bawa duit. Modal. Ya, paling siap juragan mah. Ayo jangan ngomong aja. Kalau perlu ini nih, gadain. Oh. Tenang. Iya lah. Kalau kurang tambahin ya. Tenang. Ah, Siap. Assalamualaikum. Gelar, gua pengen masang. Waalaikumsalam kan. Silakan kan. Emang saya silakan lagi dulu, Bang. tunggu-tungguin aja kan. Dari pagi sepi banget ya, kan. Lanjutin permainan yang kemarin. Sebentar. Oh boleh kan, boleh silakan. Kalau emang udah siap bisa saya mulain kan. Pasang. Agan gimana kan? Pengawal, pasang. Nanti dulu kan, saya kocok dulu kan ya. Kocok sebentar. Saya koplok dulu nih. Boleh, boleh, boleh. Kocok dulu. Udah jangan lama-lama. Dah, silakan kan. Udah buka. Gua yang buka. Busrek dah lu. Waduh, kan. Ini si Agan mah songong banget aja keluarnya Kal. daun tiga kan. Saya dah lu. Kita lagi Baik baik kan kan. ya. Bagaimana? Ya, baru pertama. Gan, ini kalau gede, buka aja buat jaminan. Emang Udah buka. Misi, misi, misi. udah habis Oh, gue iya, masih kan. Baru dapat pajak dikit. Ayo, Neng. Ya. Nih, tuh. Buset, Pasang. juragan Oh, duitnya jaminannya. habis. Pasang semua situ. Lalu, gua mikir lu. Berani, juragan. Buset, ngalingin teko. Ayo kan, saya mau kocok lagi. Cepetan pasang, panak ini bae lu. Ayolah, slow bang. Tuh, 5. Kocok. Ya, dah. Buka. Buka. Tuh, daun lima kan. Busrek dah lu. Waduh, Gan. Gan. Di kentong yang kena kan. Cuman lima Marihin, keping. marihin. 5 keping emas ya? Sini. Cuma 5 keping tuh. Dah. Rame amat kelihatan Nono. Wah, pada main koplok tuh bocah nih. Takut. Dengan emasnya. Masih Nomor kaku satu. aja. Iya. Kocok lagi. Kocok lagi. Siap, ayo. Pasang. Pasang lu kan. Oh, Ya, ya, tuh. Silakan. Udah buka. ya. Loh, kan hilang. Kocok dah lu. Gan, Ada yang nyihir ini. kemana sih kan? Lu curang lu. Orang tadi ada di sini. Waduh. Ada apa ini? Lu. Buset, orang kebet-kebet. Gan, Jangan-jangan tadi dadu gue hilang nih. Dari Ada lagi nggak nih kira-kira? Dari gunung mana? buset abang takut sama lo. Bukannya Mana mana nih? Ikut ya, kemana ya? Hah? Ya, Itu dadunya kemana? Sengaja tadi gue hilangin. Sekarang udah ada. Berarti dia Gan. Coba, coba saksiin ya. Oh, diam. Dah lu. Malas amat ini. Ah, bentar gua lihat. Tuh, dah lu. Set, sakti lu. Tadi Waduh. hilang, sekarang ada sekarang. Pintar juga nih, Gan. Mobil mainnya. Iya, Mas. Udah, main, main. Punya duit emang? Ada. Ayo pasang, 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 pasang. Keluarin. Dua keping. Buset, dua keping dikit apa dah lo? Jangan, gua aja 5. Tuh. Lu 2. Udah kasih kalah semua sama gua. Tambahin, nggak mau. Sampai gua acak-acak nih. Tuh, lu denger tuh pengawal gua. Kagak lagi kan? Udah bagiin. Udah nih kan. Pasang. Oh, Bola 6. Pasangan. Ya, Ayo kocok. Kocok, kocok. eh. Jangan pakai ilmu. Main alami. Kocok. iya kan. Ini kan rakyat jelata kan. Udah buka. Tuh. Nah. Gila, kalah lagi. Baik kan. 6 dia hebat juga ya. Sakti juga dia. Dapat kan dia kan. Dua, cuman pasangannya dikit. Dua keping doang. Ya, malu Bukan. lah. Gua pasang semua nih. Dar. Pasangnya kan. Silakan, Boleh ya? silakan. Pasang lagi tuh semua. Tuh, Silakan. 4. Licik. Tulennya kan nih? Tulen. Lu lihat dong. Semua. Gua habiskan. Bola 5. Nah, gitu dong. Kalah. Udah Siap, nih. siap. Udah ya. Udah menang gua nih. Pasang mata biar terang ya. Gua kocok lagi nih. Tuh, silakan. Dia buka, diem. Tuh. Ya elah, elah. Lah, kalah lagi baik Bola kan. 3. Apes apes Tiga, kan. Aduh. Semuanya Waduh. habis. Bandar kurang nih. Licik. Apes amat kan. Bagaimana curangnya kan? Itu kan udah diliatin semua. Pasang lagi Kan? tuh. Oh. Kan, Yap. kan, saya mau kocok nih. Penghabisan, Cancel penghabisan. dulu gajian. Oh, ada kan? Ada. Penghabisan. Ini. Cepet kan? Tenang kan. Cepet. Kalau ada kan. Nanti diganti sama selir Ya, di istana. buka tuh. Cepetan. Ini curangnya pasang ya. Pasang bener kan? Kagak ada. Kocok. Habis. Ya, siap ya. Udah buka. Buka. Wih, buset. Buset. Berubah jadi ikan. Jadi ikan itu. Kan belum. Ada apa itu? Lah, Juragan. Ah, ini kemana dia? Wih, Waduh. Buset, hilang. Coba coba dulu. Gua lihat kupingan mas gua dulu. Ada. Ya lah, habis kan? Waduh. Waduh, saya juga kan. Berarti kita kalah semua nih kan? Hilang kan? Cari ini yuk. Waduh, kalau gitu kita nggak aman kayaknya. Oh, Kita gulung dah. Siap, Kita gulung dah. Kita cariin. Nggak aman udah.